Zawsze mnie fascynuje, moi drodzy, odwaga Kanadyjczyków. Środek jeziora, dzieciaczek. Tam daleko drugi. Tam trzeci i na samym końcu daleko. A jezioro, jak widać, zamarznięte. Zamarznięte, no powiedzcie mi, że nie. Wiatr, zimno. Ech, Kanada, who gives a shit? Fun is fun, isn't it? That's the life. How is your life? Across the world. Huh? Kuźwa, powiedzcie mi, można iść? Czy nie? Widzieliście rybki? Gdzieś tu widziałem, jak jedna szła. Ech, Kanada! How do you feel, guys? Dzieciaki się nie boją, to może i ja pójdę, co? Ice road trucker. Kuźwa! Ja nie chcę umierać! Tu widać dno! I lód jest spękany. Jak na ice road. O, piesek! Piesio! Uhu! Uhu! Kurwa, na środku jeziora jestem. A lód trzaskany. Ale co tam dla nas, ice road trackers? Jak usłyszycie trzask, to będzie to koniec nagrania. Hej ho, hej ho, po lodzie by się szło. Ależ idealny lód. Nie dziwię się, że tu ludzie przychodzą na łyżwy. Uhu! Yahoo! Okej. Okay. I have my age. I cannot act like a boy, right? I'm a man. Down where I was born, live the men who sail the sea. And he told us that his life. Do brzegu daleko, coraz dalej. Fuck. Kolejni łyżwiarze. A gdzie jakieś pontony ratunkowe? No gdzie? I love North. I love cold. Have I ever mentioned that? Am I today ice road trucker or am I not? You tell me. And tell me right now. Do brzegu mam daleko. I kolega truck driver ciągnie innego truck drivera. Trzeba wracać. Okropny wiatr na otwartym jeziorze. Długa droga daleko przede mną. Widzicie moją ciężarówkę? O tam. Tu. Uha. Lecimy dalej, nad Pacyfik. Nie ma co. Kuźwa, jakie zimno chyba się. Trochę wyletniłem. Pantofeleczki, cieniutkie spodenki, koszulka z krótkim rękawem. Kurwa mać! O Jezu, boli! Jakie fajne samochody. Nie uważacie? Wielopiętrowe.
Jezu, jakie zimno. O. Tutaj na przykład nie uważacie, że to jest fantastyczna struktura? Jezu, nie mogę się przesunąć takie ślisko. Cudo, nie? Nie uważacie? I nierówny lód momentami. Tam, gdzie fale wzburzone zamarzły uderzone mrozem. Powiem wam, że chociaż Kris COVID pierdoli, to jednak mróz w palce boli! Albo tutaj takie podwodne miasteczko. Coś pięknego. Można obejrzeć z góry, jak z lotu ptaka i z boku, ale nie da rady się tam dostać, bo się nie da. Taki czysty lód. Widzicie, Kanada jest dosyć pięknym krajem. Mi zaraz ten telefon przymarznie do ręki i dopiero w kabinie puści. Po godzinie, to wam gwarantuję. No, idę do brzegu, a tam lód cieniutki, oj cieniutki! Chyba się dzisiaj nie obędzie bez wódki. Mam łyski w kabinie. Ja cię pierdzielę. Ja cię pierdzielę. Ja chcę do domu już. Wszystko to jest piękne, ale powinienem był się ubrać. Naprawdę. Te moje pantofelki, które trzymam tylko do jazdy. I sobie wyskoczyłem, bo powiedziałem, szybko zrobię jedno zdjęcie i spierdzielam, nie? No to se zrobiłem. Czekajcie, bo tam wodę widzę, to muszę tutaj gdzieś skręcić, gdzie jest lód, nie? I próbować przeskoczyć, zanim mnie pochłonie. O, tutaj. Tutaj widać nawet kamienie pod wodą. O kuźwa, ale bym orła wywinął. No wiecie, jest tak ślisko, że koniec świata. Idzie jak zawieszonym w powietrzu, nie? Ah, shit. Koniec lodu. Głębia wodna czyha na tych śmiałków, którzy zanurzą się w lodowatą. A Jezu, powiem wam szczerze, że jeśli jeszcze chwilę tu postoję, to będę mógł wam zagrać Jingle Bells na własnych instrumentach. Będzie Jingle Bells, Jingle Bells, Jingle All the way, Frozen Balls and Smiley Face, Cold Will Take Away. No, improwizacja po angielsku. Idę. Nie chcę przeklinać. W końcu dzieci tu też zaglądają. Kurwa, zimno! Good morning, Monday. Soon. I will say hello. Is this a water? Or this ice below? Oh. Oh shit. Cold, cold, cold. Cold, cold, cold. It is cold.